Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Нанҳәамза 1 азы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Рушьби Смыр. Абаҩхатәра ду злаз апоет деицырдыруан Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Аԥсны жәлар рпоет, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьаз, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Адыгатәи ареспублика зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы Рушьби Ҳазараҭ-иԥа Смыр арҿиара инаваргыланы инапы алакын ауаажәларратә усгьы. Иара дрылахәын аԥсуа милаҭтә хақәиҭратә қәԥара иацыз ахҭысқәа зегьы. Рушьби Смыр аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Амитинг аҟны иқәгылан ицәажәоз ирҳәон Рушьби Смыр арҿиаратә уси амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи рус аҟны илагала ду хашҭра ақәымкәа ишаанхо. Рушьби Смыр абаҩхатәра ду злаз шәҟәыҩҩын. Исахьарку ажәала иӡыригон ижәлар рҭоурых, рдоуҳамч, иааирԥшуан урҭ рыгәҭыха, ргәыӷра, рхьаа. Илирикатә ԥҵамҭақәа ауаа рацәа, аԥхьаҩцәа 10-ҩык ирылаҵәахьан. 70-тәи 80-тәи ашықәсқәа раан, иара убас ҳажәлар Џьынџьтәылатә еибашьраҿы иџьбаран иара иажәа, ҩашьара ақәмызт иара ипатриотра. Саркьалҵас Аԥсны иахыҩуан иара ибжьы, дыруаӡәкын Аԥсны жәлар рфорум аидгылара аиҿкааҩцәа, активистцәа нагақәа. Апоет иаԥҵамҭақәа ирылхуп иреиӷьу ашәақәа, уи ихьӡ-иԥша дыруп ҳтәылаҿы еиԥш Урыстәылагьы. Рушьби Смыр анышә дамырдеит иқыҭа гәакьа Аацы. Жәлар рпоет аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаха «Амш еикәшара» иацу аҟны. Ҳџьынџьуаа 48 ҭаацәара ауадақәа рзыршит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистр Беслан Дбар ацаԥхақәа рнапаҿы идиркит Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иорданиа, Нхыҵ Кавказантәи уҳәа нхара ҳәа Аԥсныҟа иааз. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа анхарҭатә ҭыԥла реиқәыршәара апрограмма аусушьа, насгьы шаҟаҩы ауадақәа риуразы агәаран иқәгылоу атәы Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрраҿы ҳџьынџьуаа аӡәаӡәала инеины аҽҭаԥсарала иалырхуан руада аномерқәа. Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭан Далаа рымҩаду аҟны игылоу ахԥатәи ахәбатәи аҩнеихагылақәа рҿы дасу руадақәа рцаԥхақәа рнапаҿы ирыҭан. Ҳџьынџьуаҩ Артур Иашба Черкесынтәи Аԥсныҟа дхынҳәит. Хәышықәса ауада аиуразы агәаран дықәгылан, иахьа гәырӷьароуп иара изы. Уаҩы дхьыҟазаргьы аҩны имазароуп уаҩы. Аҩны ихы џьара ихылҵикуа имазароуп уаҩы. Иахьатәи амш уазымԥшааны уи ҳгәгьы ҳԥсгьы аланы уи, са сышгәырӷьаз еиԥш иахьа амшла. Анцәа ҳазшаз зегьы Аԥсны зегьы згәы бзиара ҭоу, згәы баҩра ҭоу зегьы шәыхьгәырӷьааит. Саламгәырӷьаны схала духеит уи, Анцәа дырзыразхеит. Аԥсны аҳәынҭқарра аминистерство ахада, арепатриациа ахада, аус зуа абзиара рымазааит. Ҳџьынџьуаа нхарҭала реиқәыршәара ҳҳәынҭқарратә программаны ишьақәыргылоуп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра Аконституциатә закәан инақәыршәаны еиҿнакаахьеит еиуеиԥшым апроектқәа. Аминистр Беслан Дбар иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ари аус аҵакы шдуу ҳмилаҭ реиқәырхаразы. Дазааҭгылеит есышықәса қьырала ауадақәа ирыҩноу ҳџьынџьуаа аҳәынҭқарра ишырзоунажьуа 700 000 инарзынаԥшуа аԥара. Хаҭала иахьырзыршаз ауадақәа рыргыларазы апроект шықәсыки бжаки раԥхьа иаԥҵан. Аҭагылазаашьа ҭҵааны, анализ ҟаҵаны ҳанахәаԥш, арзаҳалқәа иҟаз рхыԥхьаӡара арацәара акәхап, аиҳаракгьы абри апроект анагӡара ҳзырҟаҵаз, иҳанаҳәеит аӷьырак зџьынџь ԥсадгьыл ашҟа игьежьыз ҳџьынџьуаа ҩныла ишеиқәшәамыз. Иҵахара хәыҷқәак ирыхҟьаны макьаназы џьара акы ахага ыҟоуп убарҭ ауадақәа рҿы, аха уи аус аҵыхәанӡа инагӡахоит. Ҳарҭ убри анагӡара иахьа-уаҵәы ҳазымԥшкәа, абас еиԥш агәаанагара ҳауит, абри аус ҳалацәажәаны, доусы ихы иахәҭоу, иара иуада иоуратә иҟаҳҵап. Зынӡа ауадақәа риуразы ҳџьынџьуаа иаларҵахьоу арзаҳалқәа 500 инареиҳауп. Урҭ рахьтә иҟоуп 10-12 шықәса раахыс иԥшугьы. Урҭ рсиа иахәаԥшуеит иаԥҵоу акомиссиа ахаҭарнакцәа. Раԥхьаӡа иргыланы аибашьра аветеранцәа, аинвалидцәа, ахшара рацәа змоу аҭаацәара ирырҭоит ауадақәа. Анаҩс зуадақәа рцаԥхақәа зауз ҳџьынџьуаа рынхарҭа ҭыԥ иахәаԥшырц Маҷараҟа амҩа иқәлеит. Биулен Цыцба Ҭырқәтәылантәи дааит, дҭаацәароуп, иуадақәа рҿы ицо аусурақәа игәы шьҭырхит. Даара ибзиоуп, даара ԥшӡоуп ашәҵас аусқәа. Сҭаацәала сааит ара. Сҭаацәала сааит, bir yıl, мызкы ара ҟалеит, ара ҳаҟоуп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра ацаԥхақәа рырҭеит 40 ҭаацәарак. Зынӡа агәаран иқәгылоуп 96 ҭаацәара. Шықәсыки бжаки рыҩныҵҟа иргылан ԥшьыҩнык. Урҭ рахьтә ҩ-ҩнык рҿы иахьа ацаԥхақәа рнапы иадыркит, даҽа ҩ-ҩнык аргылара иаҿуп. Далаа рымҩаду ахԥатәи ахәбатәи аҩнқәа рҟны аҩныҵҟатәи аусурақәа мызки бжаки рыла ихыркәшахоит. Абраҟа иазгәаҭатәуп, ауадақәа анхара ианазырхиахалак ашьҭахь, урҭ рыԥшәмацәа мызкы аҩныҵҟа иҩналар шахәҭоу, уи хылаԥшра анаҭалоит иаԥҵоу акомиссиа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла аӡбаратә пристав афедералтә маҵзура аиҳабы Дмитри Аристов ириҭаз ааԥхьарала, Аԥснытәи аделегациа алахәуп ҳаамҭазтәи аусӡбара аҭагылазаашьеи аҿиареи ирызку 10-тәи жәларбжьаратәи аконференциа. Уи мҩаԥысуеит Москва ԥхынгәымза 31 инаркны нанҳәа 3-нӡа. Аԥснытәи аделегациа аилазаараҿы иҟоуп ҳтәыла аиустициа министр Марина Ԥлеиаԥҳаи уи лхаҭыԥуаҩ Зураб Барцыци. Ақыҭанхамҩатә ҵакыра дгьылқәа рырҿиара иазку ООН-и Европатәи Аидгылеи рыпрограммақәа инарықәыршәаны, Очамчыреи, Гәдоуҭеи, Гагреи араионқәа рҿы ҳтәыла ақыҭанхамҩа иаҵанакуа асоциалтәи акоммерциатәи усқәа адгылара рыҭаразы аусмҩаԥгатәқәа жәпакы мҩаԥысуеит. Ихыркәшоуп актәи аетап, нап аркуп аҩбатәи. Ари ахырхарҭала аусқәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. ООН аҿиара апрограмма ҳтәылаҿы имҩаԥнаго аусқәа маҷым. Урҭ иреиуоуп ҷыдала Аԥсны ақыҭанхамҩатә ҵакыра дгьылқәа рырҿиара иазку апрограмма. Уи ҳаамҭазы аус ауеит Аԥсны араионқәа хԥа рҟны. Хықәкысгьы иамоуп аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа ацхыраара рыҭара. Уи азы аиҿкаара ахаҭарнакцәа зыпроектқәа алыркаауа агрантқәа рырҭоит. Убас ааигәа ихыркәшан агрантқәа ранашьара актәи аетап. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 94 акоммерциатәи асоциалтәи проектқәа нашьҭын. Урҭ рахьтә аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра аҟынӡа инеит 27 проект. Была выделена сумма, определённая сумма в размере 900 тысяч долларов, была разделена на три района по 300 тысяч. Внутри эта сумма была поделена ещё на два, по 150 тысяч. И вот сейчас у нас осталась вторая часть. Первый конкурс уже прошёл, первый конкурс проходил в феврале, закончился в мае. И сейчас у нас второй конкурс начинается. И здесь тоже сумма в районе 150 тысяч долларов будет разыграна в Гудаутском, в Гагрском и в Очамчирском районах. Апрограмма ахаҭарнакцәа уажәнатә аҩбатәи аетап иалагахьеит. Уи хацыркхеит атренингқәа рыла Очамчыра араион аҿы. Уажәы ҳҭыхратә гәыԥ ақәшәеит аиҿкаара ахаҭарнакцәа Гәдоуҭа араион аҿы аус аныруаз. Араҟа атренингқәа рхы рыладырхәит аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа. Дара ирзеиҭаҳәаны ишьҭырхуа апроект апрограмма иалашәарц азы абизнес-план ииашаны ишеиқәыршәатәу. Татиана Рџьениаԥҳа лҭаацәеи лареи ишырҳәо еиԥш апроект хаа рнапы алакуп. Абра ҳзааиз иӡыраҳгар ҳҭахуп иахьа ҳапроект, иҟаҳҵоит аӡыхаақәа, насгьы аџьемқәа. Ҳакомпаниа хәыҷы иахьӡуп Ҿарах. Иахьа абри атренингқәа ҳнапы злаку ПРООН ахаҭарнакцәа иҳарҳәоит агрант аиуразы аԥхьатәи ашьаҿқәа иҟаҵатәу. Атренингқәа рышьҭахь аконсультациақәа рахь ииасуеит. Апрограмма иаҵанакыз аусҭгылаҩцәа рыпроектқәа ҭрыҵаалоит араионқәа рҿы иаԥҵоу аԥшьгаратә гәыԥқәа. Дара аҭыԥқәа ирҭааны дасу ипроект иахьынӡахәҭоу ацхрааразы азгәаҭақәа ҟарҵоит. Анаҩс иахәҭоуп ҳәа рыԥхьаӡозар, аҭыԥ ахь инеиуеит аиҿкаара ахаҭарнакцәа. Третья стадия отбора проекта — это поездка на места, то есть мы выезжаем на проект, смотрим, на самом деле является ли то, что он указал у себя в проектном предложении, действительностью, то есть есть ли у него в наличии то, что он уже там указал, если это земля, то земля ли есть у него, если это какой-то мини-ангар, есть ли этот ангар у него. И последняя стадия — это как раз последнее голосование инициативной группы, когда они голосуют за список прошедших проектов. Потом мы подписываем проектный грантовый документ, и Всё, проект прошёл, начинается процесс закупа. Иазгәаҭатәуп Аԥсны ақыҭанхамҩатә аҵакыра адгьылқәа рырҿиара иазку апрограмма рхы аладырхәыр шрылшо, актәи аетап аҟны иалахәыз, аха грант змауз реиԥш алахәылацәа ҿыцқәагьы. Иҳәатәуп иара убас аиааира згараны иҟоу апроектқәа агрантқәа анроулак ашьҭахь аусҭгылаҩцәа рнапаҟны аԥара шрырымҭо. ООН аҿиара ахаҭарнакцәа ирзаархәоит дасу ипроект иаҭаху амаругақәа инаплакы ҿиарц азы. Апрограмма аихшьаалақәа ҟаҵахоит ҳазну ашықәс анҵәамҭазы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Дэвид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра. Велики Новгородынтәи Аҟәаҟа адәыӷба аныҟәара иалагоит нанҳәа мза 2 инаркны. Ахырхарҭа аиҿкааразы Санкт-Петербургынтәи иаауа адәыӷба иацрарҳәоит даҽа вагонк. Адәыӷба ныҟәалоит мышкы бжьы-хмышкы нанҳәа 2 инаркны. Аихамҩатә хырхарҭа рылсуеит Тверь, Москва, Тула, Липецк, Воронеж, Ростов, Армавир, Тҟәаԥс, Шәача, Адлер, Гагра ақалақьқәа. Амҩа иқәхоит ҩымши-бжаки. Ари аихамҩатә еимадара аус аулоит цәыббра 2-нӡа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, уахатәи ҳапрограммақәа рхыркәшамҭаз ишәыдаагалоит арежиссиор Виачеслав Аблотиа иеиҭеигаз еицырдыруа италиатәи асахьаркыратә фильм «Азакәан ара иаҭыԥым». Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, нанҳәа мза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҽынла ақәа леиуеит. Уахынла 18, 23, ҽынла 34, 39 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, џьаргьы иашәымган.